laho hita bagas joro ni Tuhanta i, i ma na laho mangalap angka Tuhanta, asa i antong dalan laho pakeonta di ngolunta siganup ari. Jadi ma hamu helaku dohot toruku, jolma na hasea tu joloan ni ari on. Jala marboru ma ho antong hamuna. Jala, anu, muse. Jala sai dilehon Tuhanta ma di hita pasupasu, hagabeon, hasangapon, hamoraon. I ma sipangidoon nami tu Amanta Pardede Basa i. I ma, baik. Ahu pikir ro i nangkin hape daong. Oh, iya. Jadi mauliate ma di hela nami, di boru nami ate, biar hamu so. Molo siunduk hamu i, di hela nami na parjolo. Tangkas do diboto hela nami ate. Laga do ito nami on. Daong. Wah, on marga so hela. Laga do situmua. Jadi disi na hudok, molo tung pe laga marsogot borungkon tulangkan, so tung main sepak bola ho. So tung ibaen ho main sepak bola. Bahaya. Na sidohononku, memang di na marumah tangga sulit. Na membentuk rumah tangga do na mura hian. Molo na mempertahankan, on ma paling sulit, paling sulit di na markeluarga. Di na mardongan-dongan hamu hela dohot borungkon. Ba tabo-tabo do hamu marsayang-sayang do hamu. Di mana kau sayang? Di sini, Bang. Iya. Molo di jolma di parngoluon on hidup sebenarna, dungkon na berkeluarga do ibana. I do hidup sebenarna. Haru ate-atenta tu dirinta olo sipata maralo. Sada do. Lam madua. Kacit. Alai molo boi do las rohamuna, mangula ulaonmuna, satai saoloan hamu. Boi ma i ate-ate na dua i. Boi ma i gabe sada. Gabe boi ma hamu tu dolok tu toruan mangalugahon solumuna. Na paling fatal sering terjadi di parbolak-bolakan rumah tangga sinamot. I do paling fatal. Ekonomi. Nga hualami. Nga hualami masa sulit. Alai ndang hea, on do parsondok bolongku boru Silitonga na uli on, na burju on. Molo adong na hurang di jabu, sip do hami di jabu. Alai boi sipata adong parbolak-bolatan, boi adong parsaolan, molo adong hurang di ekonomi. Asa adong pergerakan laho mangulahon. Jadi, panjang lebar pe sidohononku annon, boi do marsogot dungkon ro hamu mardalan-dalan tu Hutabulu. Dison hela dohot ho boru, huboan hami i ma ulos hela. Da? Huboan hami ulos hela di tangiang nami di pudian ni ari on, sai hatop ma hamu dililiti antormuna. Asa adong mambaen sipalas rohamuna, dungkon dibasabasahon Debata i di hamuna. Songon hata ni natua-tua ma dohononku, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, helangku dohot borungku, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean. Dung hupasahat hami annon ulos hela on, sai sahat ma hamu tu panggabean, jala sahat ma tongtong hita sahat nang tu parhorasan. Emma tutu. Parmusik nami. Baco. Bah, enak na ro di lum dah. Oh, ino. Baco. Nah, tuh. Baen ma angka hatana. Dokkon ma tu. Unang buat perjudian ni ma, kena mandokkon iba tong songon i. Oh, lele ma sarung tangan ni, sarung. Baen, baen, dokkon hatana, unang ma hula pasang. Damang ma tu paradaton, unang buat tu parjujian manang tu bohong. Buat tu paradaton. Oke, Mak. Mauliate, inang ni, Mak. Oke, i do. Ada yang pemolak, bolak, bolak, sana. Jadi mauliate, Mak. Adong hape na tinggal ni.